Donc, ko bureau de vote Hollande on. Hannde ressortissant Guinée on ko Pays-Bas ɓe woni e wootude le 28 septembre 2013, Rotterdam. Donc, haray hannde grandɓe ɓen fof no habba ɗo, wano Shérif Rotterdam en fof, e ko waylata wano non quoi. Devant son nom, Non, no problème. Hari ko mo jogii. O jogii carte makko d'électeur, mais laggi no. Donc, ko Shérif Rotterdam ni, mo jogii bulletin de vote, leader politique ɓe ɓen Lagine, ɓe fof maɓɓe hiɓe ɗo. Donc, ino Allah jen ɗo kadi. Voilà. Monsieur Sidia. Voilà. Merci, Thierno. Ouais. Donc, Monsieur Chérif, men naniino hannde hari on arayno ka wootugol ɗo, hari yimɓe ɓen fof no habbi on. Haray ɗo waawi expliquude ko honno taworɗon, ko honno élection ji ɗi woni e feƴƴirde ɗo? Oui, Thierno, a jaaraama. Présenté jama on taw, ko woni ɓaawo caméra on, si mi présente o, ko Thierno Labe Diallo Den Haag. Merci. Suka men wondi ɗo, wakkiliiɗo fii communauté guinéen on, kanko woni ka ɓaawo caméra. Min mi présente to ko min ko Chérif, innde an nden ko Conakry, Guinée, Rotterdam. Ouais. Hannde mi ari ka bureau de vote ɗo, mais na hannde ɗum ɗo fuɗɗi, parce que organisation on no fii hannde on neeɓi ko bureau on Rotterdam fuɗɗi organisude. Ɗum ɗo noon ko golle buy buy waɗi, ɓe informé yimɓe ɓen fii carte je ɗen, yimɓe ɓe waawi récupérde carte je mum ɗen e oo ɗo bureau numéro 1 la waawi confirmude. Wano yimɓe wonno, wonɓe Hollande ɓen ɗo, buy hetti carte je mum ɗen. Mi ari ɗo kadi organisation on no laba moƴƴa non. Mi vooti e jam moƴƴere, mi yalti e jam moƴƴere. Haray la weltani communauté guinéen on, la weltani bureau on. Bravo, félicitations. Merci. Merci. Donc, Monsieur Chérif, mi yii kadi flyerji no waali nder ga, hiɗon organisé, parce que ko onon woni ka Guinée Event. Oui, Guinée Event. Donc, Guinée Event, ne, ko no innirte ɗum ko fii organisation fii ressortissant guinéen ko woni e nder Union européenne on kon fof mbiɗo tanƴini na fii Hollande ɗo tun ka. Bon. Parce que wonde men nana hiɗon Danemark, wonde men nana hiɗon Suisse, wonde men nana hiɗon Belgique, wonde kam men nana hiɗon Allemagne. E France tigi tigi ɗo wakkilani communauté la Guinée on fof. Haray mi yii ka ɗo flyerji ɗon organisé le 5 ndu lewru wondu daraande ɗo. O waawi expliquande jama moɗon on fii on le 5 ɗon? Oui, wano no Ceerno maakiri ni, holliri on ni, Guinée Event ko organisation guinéen ɓe wonɓe Europe ɗo, sukaaɓe guinéen ɓe, par exemple Bruxelles, meɗen mari ton Bobo, DJ Bobo. À Paris, LB Proud no ton. En Allemagne, Amlo no ton. En Hollande, miɗo ɗo, Mohamed no ɗo, Ceerno no ɗo. Ko menen ɗo woni Guinée Event. Espagne kadi, Junior King no ton. Kono organisation on le 5 ɗo, ɓe faala organisude jooni soirée guinéen ara ko 100 artistes, parce que communauté guinéenne on Europe ɗo wowti artiste. Soirée 5 on mi présenta yo mo. Voilà, ko flyerji ɗin ni non. Ouais. Donc, mi yiɗo hay parrain on ko CAMI. CAMI on bureau de vote on. Ah, d'accord. CAMI ɗum ko bureau de vote on ɗo men honori. Fii honɗum, hannde la Guinée, golle kelɗuɗe ɗen alaa kay récompenseede. Ko ɗum waɗi piiji buy alaa yaarde yeeso. Ɓee ɗoo no weltanaade ɓe fii golle ko ɓe woni e waɗde ɗoo, kono weltanii kadi communauté guinéen no moƴƴa non. Haray hino. Ah, ok. Ok, mais il poster. Ya, ya, ya. Il y a même pas encore 250. Voilà. Donc, Guinée Event, har lan expliquande on ko fii vraiment.